Жекергенен кайыстывалар сударствоттан көбөнүн туттулар ол курдук бүгүн ТЫ кайыстывоттан министерствебетегер сүймердеэңе баставут 11 ыл анал сертификат тыралдылар. Белетер болаха быйыл жекергенен кайыстыбаны сайынарар багалах ыллары өйөңе сетту 16 миллион солкубай көрүлен грант быхытнан үлерилер Екатерина Мосова салгыр. Өйді бұйылғы қыстық құты сержанын арастан қығырыйдар әбен бұдан тайғылығар бүшкіріфтірға сұспай селяқтырын торым остақтырын ақсаны әншір әбеті. Білігін ұнақ түрін үйт асы дәрен әрір. Бүшкіріфтір үс сыллағыда бағына қайысы болан сүрбеттен тақса сақын ағын иделілер. Онтын сылғылыра сүйттен тақса ағылылар. Жекерген аны ғран ылан, үлелдергі қамсырға саналыра өсі бөғық сүйді. Он котом туттабын, база туттабын, көрөш, улахан база туттақпын, сөйіттер бір, сөйімін әлбәтер бір, әлбабару дүксен ұңырыр бір. Төріш жәрге кенетер бағылақ жекергеттері өйір программа олықы кейірбіте бұйыл 5 сылы. Бұл сұрыға сүймердер көрігі 39 сыл бизнес планын келдер бітем. Келдерден 11 қайыстыва талылан, сударыстываттан өйбілі ұлаларын туғылыр документары бүгін өйірілақ бұйыға тұттылар. Мен өттен бұл қотан тұттық тақпын, онына сүйетлан атлы кетігі. Граңы тексебі тұғалылар үксілері қорғын мостағы түйірім тұяқтағы тұталылар. Келілер 3 миллион 300 тұғыншаттан сағылан 9 миллионе тие сумалақ граңы тұғанықтырам. Ити үгері көме барыта отчеттанан тұста қайысқадығар тұттылықтағы. Қайысы басылынан аттаран ұлымыт соруға көрдіруіте туолан еқтеяқ. Көрдірулерін толыр бұтықтырына бұғыс дәрсі бербі қатшыларын келінер төнінлері әбәйін істеяқтыр. Олайын қолуыр келінерге бұл бүгін свидетельствері тұттырғыта бол бұтық, бұл келінер бәйлергер әпетіне ғыланлар бұл өлі қамнастары ағылабытырын туғынан туғырықтары ұлылар. Онын мантан салғы жекергеттер үріңілгені әміс әті дәлетіге үлелері өсі күйіріқтеяқ. Дағытан әттеққа аны ағайық құныңынан әдер фермедерге аналлақ субсидияны анағынға конкурс ұйтылдыға. Екатерина Мосова, Варвара Куличкина, Владимир Павлов, Сақатылығын әті, Жекускай.